Atan, Igerrez, igerrez. Hein ? Avec l'union fait la force. Bonjour. Ah, t'es comme ça, on peut prendre quelques images, hein. C'est normal. والدماء الزاكيات طاهرات، قسما بالنازلات ماحقات، والدماء الزاكيات طاهرات، والبلود لامعات خافقات، للجبال شامخات شاهقات. نحن ضرنا فحياة أو ممات، وعقدنا العزم أن تحيا الجزائر. فاشهدوا، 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 نحن جند في سبيل الحق ثرنا، وإلى استقلالنا بالحرب قمنا. لم يكن يصغى لنا لما نطقنا، فادخرنا رنة البارود وزنا، وعزفنا نغمة الرشاش لحنا، وعقدنا العزم أن تحيا الجزائر. فاشهدوا، فاشهدوا، فاشهدوا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدي رئيس، رجل ديني بالدرجة الأولى، الدرجة الثانية رجل تاريخي. فالشيخ الحداد اليوم إذا كان نحتفل بذكرى 8 أبريل، هذا الجمع الكريم، مرحبا بكم جميعا. كلنا نعتبر كلكم رحمانيين لذكرى الشيخ بلحداد. الشيخ بلحداد لما أعلن الجهاد ضد الاستعمار ليس عن صدفة، إنما التاريخ يشهد أن الاستعمار الفرنسي أو الاستدمار الفرنسي كان هدفه هو الاستيلاء على الأرض والشعب. لكن مناسبة 8 أفريل إعلان الجهاد 1871 على فرنسا لم تكن صدفة، إنما كانت لغرض معين، لغرض أسماه هو الحصول على الاستقلال. الحمد لله، الشيخ الحداد لما أعلن الجهاد ألقى عصاه على الأرض قائلا: نخرج فرنسا من الأرض الجزائر. Ass-ayi d ass n ttarix ameqqran, Ccix Aḥeddad. Ncallah aseggas-a lxedmit akka qabel ad yili kter n wakkayi. Fkan-d afus i wannect-ayi, ncallah, timlilit ɣer le 22, ad tilim akked lwajdin. Il y aura un colloque le 22. Ad sɛeddiɣ rapidement à monsieur Aït Daoud qui va prendre la suite. Sslam ɛlikum, ṣbaḥ lxir fell-awen, mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen ɣer taddart n ttarix, nefreḥ yes-wen, taddart merra tefreḥ yes-wen, ami d-tusim, terrim tajmilt i yiwen d lɛalem, i yellan d bab n tmussni, d bab n ddin, d aturi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tura wen-d-qeddmeɣ d acu ad yili. Deg lprogram i nexdem, ikumaṣi deg le 2 avril, nexdem le football, nexdem le handball, nexdem daɣen la finale de jeu d'échecs, jeu de pétanque, nexdem daɣen le cross, win di participer merra les écoles de la commune Seddouk. Ṣṣbeḥ-a, ma kan teẓram, yella le lever des couleurs, mbeɛd le dépôt de gerbe de fleurs deg la stèle n Ccix Aḥeddad dinna deg Sedduq. Tura ad nɛeddi ɣer la visite des sites. Ad nẓer tanɛeddit tamezwarut ɣer lǧameɛ. Ad nezwir ass-ayi deg lǧameɛ wadda, lǧameɛ aqdim i yellan uqbel n Ccix Aḥeddad. Ad teẓrem, c'est pour la première fois ara tekcem la délégation ɣer lǧameɛ-ayi. S wamek ara nali ɣer lǧameɛ ufella, tis snat ad nɛeddi ɣer txelwit, wa nɛeddi ɣer uxxam ad t-nẓer kan akka, d axxam n Sɛerṣet, d axxam aqdim n Ccix Aḥeddad. Sina ad neqqel ɣer uxxam n lexwan. Sina ad neqqel ɣer dayi, ad tili la prise de parole. Menhu ara d-yilin? Ad yili Monsieur Medjani, le directeur des affaires religieuses de la wilaya n Bgayet, wa t-ncekkeṛ mliḥ urgaz-ayi, yefka-yaɣ tayet, iɛawen-aɣ, yeɛni, deg l'événement-ayi. Sina ad yili Monsieur le président de l'APW, ad yili Monsieur le président de l'APC, ad yili Monsieur Crif, Mohamed Crif Ben Ccix, et Monsieur Ben Daoud Zoubir. D wiyi ara d-yilin, ncallah taswiɛt, ara d-imeslayen. Tura, bla leɛḍil, ur nettɛeṭṭil ara fell-awen, ad nɛeddi directement ad nẓur timukan-ayi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Cuf zik amek i xeddmen. Les images-nni imaren, d tidak n ar ass-a. Voilà. Dɛemen-tt. Ma akken, dɛemen-tt kan, mačči ur iɣeyyir ara. Ccux-is bezzaf, xaṭer ikemmel leqraya deg Mula. Zawiyat, qqaren-as Ccix Ṛabiɛ, Ccix Ṛabiɛ. Win i yesɛan ṭṭariqa n lxelwati. Ḥmed ben Ɛebderreḥman, ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya. Umbeɛd llan yismawen nniḍen i d-itebɛen umbeɛd, yella même ciṭuḥ lxilaf. Umbeɛd yenna-yak ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya teqqel ccɣel am Leqbayel, am tejmaɛt. D lexwan i yeṭṭebbiren d asawen. Tsemma ma ad nnejmaɛen, ad jemɛen lexwan, ccix d ccix. Yejmeɛ-d nnas, lmuqeddmin, mkul ad d-asen ar ɣur-s, kulci, ttnaqacen lmacakil, akka qqaren tura. Xaṭer même Muḥemmed ben Ɛebderreḥman. Ɛli Iman anda ara yeddu ɣer zdat, il n'a pas de repère. Donc, mi ara d-nas ɣer dayakini, c'est pour nous ressourcer les repères-nneɣ, les repères n lejdud-nneɣ, ilaq ad neṭṭef zzit-sen mliḥ, ad neṭṭef deg la tradition-nneɣ, deg lɛadat-nneɣ, deg la religion-nneɣ, u ad neṭṭef daɣen deg les exemples i ɣ-d-fkan imezwura. Deg les exemples i ɣ-d-fkan imezwura. Les régions am tidak-ayi, les régions de la Kabylie particulièrement, ulac menhu ur t-issinen ara, ulac menhu ur iɛelmen ara acḥal i ssufrin pendant la révolution, acḥal i yemmuten, mačči l'Algérie, mačči le peuple algérien, mačči tout le peuple algérien ad yaweḍ ad isuffeɣ aɛdaw, ad yawi l'indépendance. Inu cwiya, txuṣ cwiya, walakin aql-i nwi gar-awen, aql-i qqleɣ deg Neqqel deg lɣerba, Ccix Aḥeddad i ɣ-d-iɣran. Ad siwleɣ i Ccix Aḥeddad. A Ccix Aḥeddad, ass-a nekkit d ass n lferḥ ameqqran. A Ccix Aḥeddad, lukan teẓriḍ, atan ass-a nekkit yiwen wass ur d-ittuqqal ara, kul aseggas, kul 8 avril, atan lɣaci yettas-d, icebbeḥ tamurt, icebbeḥ ṣṣenduq-nneɣ. A Ccix Aḥeddad, arraw-ik akk i ten-d-nekkit ḥeḍren. A Ccix Aḥeddad, deg leɛnaya-inek, s leɛnaya-inek i d-newweḍ ɣer da. A Ccix Aḥeddad, iḍelli telliḍ tjemɛeḍ lejdud-nneɣ en 1871, tjemɛeḍ-ten akkit. Tenniḍ-asen yiwen wawal, cfan fell-as. Awal-a-inek-it, cfan fell-as, u nekkni ass-a-inek-it mazal necfu f wawal-a-inek-it. 71, amennuɣ d Fransa izad, nhewwal netta akk tudrin, aniwa irefden zznad, d lmeqran i d-iflalin, i wayetma-s ifka lɛahd. Yugad wa yezmer ara, i wayen i mi yettmenni, ma yella din daxel lgirra, mi yefka lɛahd d ayenni. Isawel ay ayetma, ɣer ṣṣenduq tejba tiɣri, isawel Ccix Aḥeddad, mi yeẓra yeǧhed lqum-is. Netta ulamek ad s-ifk lɛahd, imi deg 80 deg leɛmer-is. Ɣas akka izmer lǧihad, mi ɛziz Mḥend d arraw-is. Asmi icawer lqum-is, f Lezzayer ad tbeddel udem, ibin-asen-d lferḥ-is, inna-yasen ur ttagadem. Igull-asen-d s warraw-is, d imezwura ar leɛlem. Iweṣṣa arraw-is deg sin, ḥesset-d i wayen awen-mleɣ. Kenwi xebbret akk tudrin, nekk di ssuq ad qesdeɣ. Din i yufa lmumnin, ay ayetma, kkret-aneɣ. Ɛziz widak-is, ḍefren abrid usammer, abeckiḍ gar ifassen-is, am yizem ɣer zdat yezwar. Lǧihad i terfiq-is, ɣef nnif n Lezzayer. Ma d Mḥend yeddem agla-s, yeḍfer abrid umalu. Aṛumi yeǧǧa fazas, ur t-ittɣiḍ, ur t-ittḥunnu. Ad t-irkeḍ neɣ ad t-iɛfes, f nnif-is ur ikennu. Taggara Ɛziz ɣedren-t, nɣan-t di leḥbes n Lpari. Ar Qsenṭina meṭlen-t, gma-s Gergeri. Xaṭi, même yekkes lbuḥ. Ǧǧet ɣur-k. Acqa, acqa, d ayen. الله كاميرا، ماشي الله فوتو. Takaskiṭ-ik a wali. Takaskiṭ-ik a wali. وين العزيز؟ وين العزيز؟ وين العزيز؟ Donc, nekkni Ccix Aḥeddad, donc, ayen i d-yeǧǧa. Nekk ttarǧun akkit la délégation officielle ad d-tas. Ur d-lḥiq ara. Monsieur le ministre des Affaires religieuses, avec cette délégation. من حضرة القدس جئت وأنت فيها لم تزل يا عين. فلا ترضى بغير الله حجا. كل شيء يستحق Deg leɛnaya-nwen a lɣaci, qerrbet-d ɣer zdat ad teqqimem, llan imukan. Wid i yellan iwsawen ad ruḥen ɣer daya. Un, deux. Azul fell-awen merra. Ya tamurt anda i luleɣ, ah, ya tin i ɛuzzeɣ, tamurt n nnif d lḥerma. Ya tamurt anda i luleɣ, ya tin i ɛuzzeɣ, tamurt n nnif d lḥerma. Ferḥeɣ s yisem-im ma sleɣ, mi ara kem-id-fekreɣ. Amin, amin yernan di lqima, di lqima, di lqima. Ah, ah, tamurt-iw ɛzizen, fell-am ur zmireɣ ad ṣebreɣ. Anda bɣuɣ ɣabeɣ, deg wul-iw tezgiḍ dima, dima, dima. Yettɣenni s yisem-ik zziɣ, tamurt-iw ɛzizen. Mesbar-ik ssefraɣ cniɣ, f zzin-ik ḥkiɣ, d ayen gar yitran. Deg wakal-ik i d-gmiɣ, deg wakal-ik i d-gmiɣ, anda bɣuɣ lliɣ, lexyal gar wallen, lexyal gar wallen. Ya Sedduq isem-ik mechur, yezger i lebḥur, slan yes-k si kul amkan. S Ccix Aḥeddad aḥrur, izad-ak nnur, lbaraka-s fell-ak tban. Tamurt-iw d irgazen i teččur, wid iwznen lehdur, ma nnan-d awal ad t-xedmen. Isem-ik zdiɣ, tamurt-iw ɛzizen. F zzin-ik ḥkiɣ, d ayen gar yitran. Anda bɣuɣ lliɣ, lexyal gar wallen, lexyal gar wallen. Ya Sedduq ɛlay ccref-ik, meqqer lqedr-ik, lqima-k tuli tannar n bdad. Deg zik teṭṭfeḍ deg nnif-ik, yettureɣ yisem-ik, d kečč i d amenzu ɣer lǧihad. Fell-ak i nnuɣen warraw, rran-d akal-ik, s yisem-ik Ccix Aḥeddad. Sedduq fell-ak yettɣenni, s yisem-ik zdiɣ, tamurt-iw ɛzizen. 79 ulac ur neɛlim, d Lmeqran ay d lsas-is. Deg Iɛekkuren nekni nesteqsi-t akk tudrin, belli Ḥeddad d warraw-is. Zurden fakal d ddin, Bumezrag aḥnin, muḥal ad yemmet yisem-ik. Ncekkeṛ akk zzewwar-nneɣ di leqder, yes-kent tamurt tecbeḥ tebha. Tameṭṭut ilemẓ amɣar d tarwa n leḥrar, dat nnif akked lḥerma. Rrbeḥ f udmawen-nwen yeḍher, lɛezz-nwen meqqer, ansuf yes-wen mreḥba. S yisem-ik zziɣ, tamurt-iw ɛzizen. Deg wakal-ik i d-gmiɣ, deg wakal-ik i d-gmiɣ, anda bɣuɣ lliɣ, gar wallen. Lexyal-ik gar wallen. Ansuf yes-wen mreḥba. S yisem-ik zziɣ, tamurt-iw ɛzizen. Deg wakal-ik. N tmizar, nekk d tagnit n liser, nekk d agaraw lqayen, nekk d tiṭ n tifrar. Cetleɣ di Faḍma Sumer, nekk d ṛṛuḥ n Yugurten. Nekk d tafruxt ur neṭṭamaɛ, nekk d ṭṭrad ma yeqseḥ, nekk d tallit tamaynut, nekk d lmitaq n ṣṣeḥ, nekk d aqadum n rrbeḥ, nekk d iṭij yenɣan tagut. Nekk d tagrawla tadelsit, nekk d argaz n tmeddit, nekk areqqel n targit, nekk d aẓar n tayri. Ay amerkub n texmirt yeqqaren taberranit, ḥṣu d tazzayrit, nekk i d-yurwen tilelli. Nekk d amdan, nekk d taɣawsa, ɣas ass-a d uzuysa, nekk d amedyaz uzekka, nekk d talwit n taggara, nekk d ṣṣut n Kahina, nekk d tameslayt umaziɣ! Umaziɣ! Notre fête du 8 avril, à peine si elle dépassait le village. Aujourd'hui, notre fête est entendue sur tout le territoire national. C'est un très grand jour. Aujourd'hui, l'appel n Ccix Aḥeddad, ad t-yerḥem Rebbi, encore une fois, il a été entendu. Ass-a inikit nnida n Ccix Aḥeddad, atan slan-t-id deg Lezzayer merra. Ass-a inikit d ass ameqqran. Ass-a inikit d ass n lferḥ ameqqran. Ṣbaḥ lxir a Ccix. Attan tetteddu-d yiwet n lqafla tameqqrant. Waqila Ccix Bumeẓri. Merḥba yes-sen, lɛeslama-nsen. Merḥba s wid yusan. Atan mmugren-ten warraw-ik, Ccix Ɛziz, Ccix Mḥend. Ɛmlen mliḥ. Zzyara n lxir, ncallah. Ahna d wwḍen. Ini-asen ad d-kecmen. Sslam ɛlikum, Ccix Lḥeddad. Lɛeslama, Ccix Bumeẓrag. Mreḥba yes-k. Tettilim kra? Lḥemdulillah, ad yebɣa Rebbi. Lɛeslama-nwen. Lɛeslama-nwen. Mreḥba yes-wen. Lɛeslama-nwen. Amek a Ccix Bumeẓrag? Acḥal aya ur d-tbaneḍ? Wallahi ma yesraḥ-aɣ lweqt a Ccix Lḥeddad. Ccix Lmeqrani, amek i yettili kra? Atan akken i yebɣa Rebbi a Ccix. A Ccix Bumeẓrag, mel-iyi, amek tettili kra lḥala ɣer ɣur-wen? Ih a Ccix, lḥala-nneɣ am lḥala-nwen, am lḥala n Izzayriyen merra, ur tessefraḥ ara. Wallahi awal-ik yeḥwaǧ asefru. D acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Ayen i bɣiɣ ad k-d-iniɣ a Ccix, tɛelmeḍ-iyi. Aql-aɣ nettɛic ddaw listiɛmar, leḥqer, lbaṭel, tameḥqranit. Lɣaci yeɛya, wa yettraǧu deg wawal-ik i wakken ad d-yekker. D ṣṣeḥ, Fransa tečča tazmert-nneɣ, teswa tidi-nneɣ, teskef ula d idammen-nneɣ. Yewweḍ-d lweqt n lǧihad. D ṣṣeḥ, d Ccix Mḥend, Fransa tečča tidi-nneɣ. Teswa idammen-nneɣ. Wallahi, wallahi, a times-a iceɛlen akka deg wallen-nwen, d lɣecc-a irekmen akka deg idammen-nwen. Wehmeɣ yes. Wehmeɣ s warraw n Lezzayer akken ma llan. Ulameɛna ay arraw-iw, akken yeshel lehdur i yuɛren lumuṛ. Aɛdaw-nneɣ d Fransa, tesɛa lǧic iqewwa, yettneḍḍem, u timura n Luṛupa akk ad ddunt yid-s. A Ccix Lḥeddad, a Ccix Lḥeddad, d ṣṣeḥ Fransa tqewwa, tesɛa lǧic yettneḍḍem, walakin yiwen Uzzayri ad iqabel 10 d Aṛumi. A baba, a baba, d mmi-k i k-d-iheddren. Ur nezmir ara ad nraju. Adrum, adrum ass-a iwjed i nnfaq. La yettraǧu deg wawal-ik i wakken ad d-ikker. Ccix Lḥeddad, i ma nruja, aweqt ara nesɛu lǧic am lǧic n Fransa, aweqt timura n Luṛupa ad ddunt did-nneɣ, i wakken ad ili deg lɛelm-ik, lǧic-nneɣ iheyya, u nettraǧu deg wawal-ik. Wallahi, wallahi, a taluft teḥwaǧ axemmem, teḥwaǧ ameyyez. Anfet-iyi taswiɛt, ad wezneɣ lecɣal, wa ssuɣ ṛṛay ara sufɣen ar tafat. Tudert n Lezzayer attan gar ifassen-ik a Ccix. Ncallah d ayen i yettraǧu ara d-tiniḍ. Kkret. Ccix Aḥeddad, Ccix Aḥeddad d lɛaqel, d zzaɛim yekmel, yeɣra lwaǧeb-is ifhem-it. Yugad, yugad lqum ad yeɣfel, tamurt ad tt-yehmel, iɛell leḥsab i tmeddit. Lǧil, lǧil akken ad ikemmel, ilaq ad d-yaf ccɛel, ulamma yiwet n tirgit. Ɛli. Anɛam a Ccix. Ini-asen ad d-uɣalen. Yerbeḥ a Ccix. I wallahi, i wallahi, ar xemmeɣ, meyyzeɣ, wezneɣ ssuma nnfaq, ufiɣ ṛṛay d amcum. Ṛṛay d amcum, lameɛna ilaq ad t-nexdem. Ilaq ad t-nexdem akken i t-xedmen imenza iɣlin d asfel uqbel-nneɣ, yerḥem Ṛebbi. Ilaq ad t-nexdem i wakken lǧil ad icfu, aɛdaw ilaq ad t-nenfu. D ayen i ttṛajiɣ ad d-iniɣ a ccix, tudert i Lezzayer! Tudert i Lezzayer! Tudert i Lezzayer! Ɛziz, Mḥend. Anɛam. Ass n ssebt, 8 deg yebrir, d ssuq di Tizi Lǧemɛa. Dinna nenṭeq lǧihad fi sabilillah. Lǧihad fi sabilillah! Lǧihad fi sabilillah! Lǧihad fi sabilillah! Ɛla xir a ccix. Raḥ fi laman, yili Ṛebbi did-neɣ. Yewweḍ-d lweqt ad s-d-nerr ccerf-is i tmurt-nneɣ. Ɛla xir a ccix. Fi laman. Yili Ṛebbi did-neɣ. Ad trebḥem, Ccix Aḥeddad yebɣa ad wen-d-ihder. Ad trebḥem, Ccix Aḥeddad yebɣa ad wen-d-ihder. Ad trebḥem, Ccix Aḥeddad yebɣa ad wen-d-ihder. Ay aytma, ay arraw n Lezzayer, aql-in ass-a gar-awen i wakken ad kent-iniɣ, aɛekkaz i ken-iwten, ula d nekk ur yezgil ara. Aql-aɣ nettɛic d aklan di tmurt-nneɣ, ddaw listiɛmar. Ay arraw n Lezzayer, a wid ur nessin lekni, zdit lqedd-nwen, refdet iqerray-nwen. Iwweḍ-d wass-n, tamurt tuḥwaǧ arraw-is. Abrid n nnif d lḥerma, nessen-it, ur ɣ-yeɛriq ara. Adrum ma yeddukel, lmut ur s-tezmir ara. Siwḍet lexber, mkul amkan, mkul taddart, mkul tamdint. Ncallah, akken ad ḍeggreɣ taɛekkazt i wass-a ɣer lqaɛa, ad nḍegger aɛdaw azekka akkin i lebḥer. Lǧihad fi sabilillah! Lǧihad! Bien, donc, yettefru. Allah, Allah, Allah. Allah, Allah, Allah. Ass n 8 deg yebrir, Allah. Allah, Allah, Allah. Lɛam 71, Allah. Allah, Allah, Allah. Aɛdaw nefka-yas zzhir, Allah. Allah, Allah, Allah. Kkren-d lmujahidin, Allah. Allah, Allah, Allah. Mmuten f Lezzayer, Allah. Allah, Allah, Allah. Allah, Allah, Allah. Yenṭeq Ccix Ḥeddad, Allah. Allah, Allah, Allah. Lqum-iw ikker ɣer lfaq, Allah. Allah, Allah, Allah. Yewweḍ-d lweqt n lǧihad, Allah. Allah, Allah, Allah. Ṛebbi ad iɛin lḥeqq, Allah. Ɛim lhiba yizmawen. Ad tweǧdem ad tennaɣem d urumi f lbaṭel iḍerrun deg tmurt-agi, aṭas n yimdanen i yemmuten. S leɛtab d lehlak, xedmen deg yiḍ d wass, kra ur t-lḥiqen. Rraḥa ur telli, ddeq wekrafaj d leḥqer ɛinani, ǧǧan ixxamen-nsen. Arraw-nsen ruḥen ɛerqen, kecmen leɣwabi. Uggaden iɛdawen ad hen-nɣen. A widak ideɛɛun ɣer Sidi Ṛebbi, a widak ideɛɛun ɣer Sidi Ṛebbi, i lqaɛa d igenni, ad iffeɣ uɛdaw deg tmurt-agi, ad ifak fell-aɣ leɣben. S wakka ara d-ibin yisem uzzayri. Aɛdaw ad irgigi, ad kkiwen imeṭṭawen, ad d-necker s dduq ufella. Ad d-necker s dduq ufella, tuddar Tizi Lǧemɛa, timɛemmrin isseɣrayen. Bgayet ɛlayet d aggur. Tebha s zzin s ttnur, d tamdint n leqraya deg zik-is. Deg zzman Malik Lmenṣur, yebna-tt izid ṣṣur, meqqer tesɛa lqedr-is. Acḥal tesɛa d lqusur, yak s lɛulama teččur, yak lɛilm d axxam-is. Irumyen zegren-d lebḥur, ɣer Bgayet tamdint n nnur. Qerran dagi ɣer warraw-is. Kul yiwen anda d-ittẓur, lɛulama am uẓerẓur, deg ddin yeqwa uḍar-is. Lɛalem n Ṭṭalyan mechur, deg leḥsab yeqra-t meqdur, deg Bgayet i teqra ɣer warraw-is. Ay ruḥ izger-itt-id lebḥur, ferḥen argaz aqrur, yetrjem-it ɣer tmeslayt-is. Lebḥer, lḥut-is mechur, nnig-s lɣaba teččur, Guraya tɛuss f warraw-is. Asif n Ṣṣumam yeččur, yesway lebḥur ccjur, teqwa lfakya deg tmurt-is. Win i d-yusan ad tt-iẓur, ad tt-iḥemmel. Kra, wa kem-d-iniɣ mebruk ɛlik, u ncallah tikli ɣer zdat. Wa kem-d-rnuɣ, ad kem-d-hduɣ tagini. Ha-tt-aya. Ha-tt-aya, tfeḍḍel, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Un bon souvenir fi شهر أفريل. Bon courage. Aḥeddad, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. A sidi, le président des notables, Sduq Ufella. Maɛlic, je vous remercie infiniment. Tqedceḍ gar-aneɣ, tenɛettabeḍ. Ad ig Rebbi, inchallah, c'est un souvenir. Ara d ikber, le 8 avril, inchallah. Et chaque année, inchallah, il y aura davantage lɣaci, timlilit tameqqrant, inchallah, nferḥ akk lwaḥid. Et merci.